Jotono yapha khorokna bagwi kubukjago. Belai belai khe hambai. Best wishes, best wishes, best wishes. Tabuk sinsar bol buka. Jotono yapha khordi. Belai belai kheno hambai chini sir EM no. Kaham. Tini chini Thaichuk Kwkhwrang kamini eba Ampra kamini chini jotto chini youth rok, kha kaham lukurok, tini Bharat ha kotor yoksamani salo rwgwi kaisa volleyball tournament narwkjakha. O bol wajinai chini Thaichuk Kwkhwrang kamini chini club o tongnai chini jotto leaders rok tei chini TSR 11 battalion ni chini jotto TSR rok borok tini omo pandani songjakha. Aboni bagwi chini songjaknai rokno belai belai kheno hambai. Tamni hwnkhe chwng sai mano, jephuru chwng chini sakno thwngmung bai gwdalwi tongwi mano, chini sak kaham bo tongnai, kha kaham tongnai, tei chini sikla chalairokbo chwng lam kaham bo himlainai. Aboni bagwi tini o watwini jora phano tini o yoksama salo rwgwi, Bharat ha kotor yoksama salo rwgwi, o thwngmung narwkmani bagwi belai kheno khakchangkha. Omo hai kheno bwskangni jorarogo bo chini amchaio, Ramchandranagar amchaio, jotto thaiono thangwi chini sikla chalairokno kha kaham, sak kaham, tong kaham tongnani bagwi chwng thwngmung bai gwdalwi tongna bagwi chwng TTAADC haphango saktharwi tongo. Tei bwskang jorao 19 August, phainai 19 August 2021, chini hani bubagra Bir Bikram Kishore Manikya ni achaima salo rwgwi chwng kaisa tournament khaina thangwi tongo TTAADC haphangni bwkhaktwi Tipra Football League. O tournament o chini Baijalbari sub zonal wngwi bo chini amchaini joto lukurok thwngnai, under 19 tongnai, first prize tongnai 3 lakh, second prize tongnai 1.5 lakh, third prize tongnai 75,000. Omo hai khe chwng chini sikla chalairokno eba chini future no swnamwi twlangna bagwi chwng twrwk twrwk khlai chwng chaitugwi tongo. Bubagrani twidulmung bai, Bubagrani uansukma bai, tei tini o chini o thwngnokhwlao tini volleyball thwngmani bisingtwi chini sikla chalairokno teibo kaham kwrwng khai kwrwngwi swrwngwi twlangna bagwi chini o initiative nanai chini joto adongno ani kha kaham yapharwi haino hai jotono Bharat ha kotor yoksama salni ang jotono kha kaham yapharwi ani o kok samani o kok bathama rwng bai khe jotono hambai.